Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, Allah pake more bála raikké, hár uggwá bála rakíbolla buli dua gorom. Aijja 9 tarík, 9 mac 2024. Bangladesh refugee camp Hakimpara mazé dhoilla bodhoilla plan gorí gorí e RSO hoddé íba loi Bangladecór sorkar zeén APBn fulic ókkol Bangladecór mazé refugee campor mazé, refugee campor hefazotolla buli gorí zaráre diyé, tará becá becí zulum ódde ottacár gorér hoddé endilla kissú maa boin ókkole añárar hañsé hóbor ókkol foóñsai diyé. E Hakimparattu aijja kissú manúic ókkol dóri loi giyé dé ér bútottu aiyó honó uggwá maincóre e foijjonto aiyé no de. Ehónor thaim, Bangladecór thaim 9ta bazi giyói. 9ta bazi giyói dé aiyó e foijjonto honó uggwá maincóre eri no de, eri no de Hakimparattu. Ar becá becí pablik bina kusúri zulum gorér hoddé endilla hóbor añárar hañsé foóñsai. Yián tó kedá baiththá mikká onorare shortcut hísabe bidi bidi 14 second onorá yián sailé clear gorí buzí faribá. Eçé hoto dhoilla department ókkol asé dé yián saf saf gorí dahá zar. Toi aró bout department ore tulá no za, BDB góror mazé tulíbolla cómoi yián no fadúa. Toi zará añárar hañsé jiníc iín foóñsaiyé, tarár awazoré hefazot gorá giyé dé, kemor hálot becá becí nazuk dé yíanolla. Onorá añára beggúne zani dé ki kemor hálot becá becí nazuk. Ehón zodi dhoilla bodhoilla gorí zodi kemottú awaz iín elodde óile, óit fare taráre zulum goríbo dé yíanolla tarár awazoré hefazot raká giyé dé. Nizor awazoré pec gorá zadde onorá beggúne hár ekká zagar mazé share goró. E Bangladecór sorkare ki plan loiyóre ki cúru goijjé só. Aró endilla kissú hóbor ókkol aiyér dé. E Hakimpara dé, Zamtoli dé, kem 18 dé, kem 19 or mazé zedún plan goríyóre maincóre zulum goijjé dé asé. Ér bútore 70 lak Bangala taka besa kina óiye hoddé fúna zar Bangladecór ziín APBn fulic ókkol refugee campor mazé diyé dé tará. Bangala thiañ 70 lak thiañ di besa kina óiye dé bóli. Beci thiañ no. Zibá RSO tonzim asé, íbaye kini loiyé dé APBn fulicoré. Ítara foila cúrur mazé yar agottú añára beggúne hoi fari dé hotá. 18 tarík 4 mac 2024 or mazé Bangladecór refugee camp Baluhali, Kutufalong, Camp 5, Camp 4, Camp 6, eçé maincóre becá becí crime ókkol gorónor zoriya, becá becí maa boin ókkole awaz donor zoriya, ítarattú camp ó sáriyoré Mondhúr mazé zagói foijjíl, Mondhúr mazé héstan loi baade, Mondhúr mazé becá becí maincóre zulum gorédde yíanolla bóliyoré, cécottú zaiyóre ítara uggwá larái political loiyóre larái gorír bóli hoiyóre Mog bagile agreement goríyoré, éçe dhoilla bodhoilla plan loiyóre duwá uggwá Mog bagire hísab goijjé gorí. Toi cécottú zaiyóre Mog bagi pablik maincóre bina kusúri gór sára dó tor sára banaiyóre házar házar manúic doijjar mazé bácaiyé, házar házar maincóre bom zalai diyé, ibá óilde RSOr plan. Ar éçe thiki no fariyóre ehón Bangladecór refugee camp 15, Zamtoli, Hakimpara, camp 18, eçé gúriyóre becá becí maincóre zulum gorér hoddé fúna zar. Assalamu alaikum warahmatullah.